inauguracion di e proyecto di parhanan di nos isla. Mi tin 14 hoben cu a participa. Anto nan nos a nan cada un a adopta un parha y nan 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 ta bay conta un tiki di dje awe nochi y tambe nan a pinta nan. Durante e proyectonan ma mi creatividad a crece masha hopi mes pasobra mi no tin hopi tempo sin pinta pasobra mi no tin tempo y mi a traha tempo bia aki pa mi por pinta y develop mi skillsnan y el a bay super bon tremendo mi a pasa hopi fun mes y claro mi creativity a flow dus el a crece mi a develop mas skills di arte y mi ta detayista p'esei mi arte mi gusta con nan Liñanan fini of precies, mi gusta midi tur e kone ei. E el a bai super bon, awesome, definitely. Y e ta bon pa e hobennan tambe di awendia, specialmente esunnan di diesocho, diesshete aña bai ariba, young adults, tambe por a busca un hobby manera arte pa pinta cu ko, pasobra e ta echt bon pa bo mente tambe, pasobra e ta un distraction di e devicesnan tambe of di e gamesnan di tur dia. Wel, e tabata bon, e tabata leuk y interesante paso mi nunca yega pinta un para den mi bida. Anto ya, prome biaha pa tur cos, anto aki mi pintura cu yama Kadushi Watcher paso e ta pla riba un kadushi ta wak rond mane basta na Aruba ta haci. Anto mi a pone un par di stenchi mane e stekelsnan riba un kadushi y mi a usa acrylic y kinan mi a haci un tiki 3D. E tabata hopi leuk, m'a gusta, m'a siña kos nobo, mane collage. Mi no tabata sa kiko ta prome, pero awo si mi sa. I el a laga mi traha un bunita pintura. E pintura ta un gavilan, tin hende yam'é falki tambe. M'a pint'é na haltu pasobra ta skibí ku e ta gusta e haltura i mas tantu bo por hañ'é riba haltura. I un fun fact ta ku e ta por tin mas ku un deuneishi. Boso por mira kinan ta dos kinikini ta sinta riba nos kadushi di Aruba ku nan flor anto nos solo ku semper ta bunita i nos lamannan semper ku nos laman. E ta ta leuk, mi a usa collage pa mi pintura, ma e hopi leuk y mi spera mi por keda asina. Well, esaki ta mi prome biaha, mi a wordo approach door di Joanne. E tabata eigenlijk dos siman prome cu haciendo e proyecto aki, so el a bisa mi cu falta mas parha cu mester wordo pinta. So mi a bisa no, na mi e oportunidad, mi lo ke echt haci, el a bisa toch wel mi ta bezig ta intern cu UNESCO. Nos ta bisa trahando riba Man and Biosphere, dus kon anos por komuniká ku otro stakeholders kon pa nos por protehá nos mesun naturalesa. I esei tambe a tòg wèl inspirá mi pa por a pinta e lora. Mi a pinta un flamingo, mi a usa agenda ku magazine pa e papelnan, anto mi a pega nan ku charms ku gems, anto mi a pone glitter na mi flamingo, mi a usa verf, ya. E pintura aki Ta e warawara anto bra e ta un di e parkenan mas ikoniko i e ta forma un paisahe di Aruba i bo ta haya nan mas hopi den mondi i kunuku. Ya he hecho esto varias veces. Sí, y cómo es la experiencia esta vez? Esta vez es diferente, pero genial. Cuéntanos de tu pintura. Su nombre es Sauchi o Chocochiqui. De dónde nace la inspiración? La inspiración es de que el pájaro está en todo el mundo y me pareció bonito hacerlo. Sus colores son azul, negro, blanco, amarillo y naranja.